Bueno, aquí estamos de nuevo. Vamos a hacer los videos que les dije. Bueno, porque hoy es un día feo y no sabemos qué hacer. Vamos a jugar con mi hermanita. Vení, More. Con ella vamos a jugar. ¡Hola! Bueno, vamos a decirle a Morena que nos cuente qué está haciendo. Bueno, More, ¿qué estás haciendo? Estoy comiendo budín. ¿Qué estás haciendo? Estoy comiendo budín. ¿Podemos probar? Sí, está haciendo todo. Bueno, vamos a probar un poquito de budín. Menos. Morena, está muy bueno tu budín. ¿Por qué lo compré? Lo compró. Bueno, vamos a dejar por un lado el budín. Bueno, aquí volvimos. Ahora nos vamos a disfrazar un ratito para jugar. Bueno, aquí tengo este gorro. Vamos a ponernos. Muy lindo. Hacemos pose. Bueno, le sacamos el gorro, lo dejamos por un lado. Ahora, taekwondo. Vamos a ponernos el pantalón. Estoy en pantufla. Vamos a ponernos el pantalón de taekwondo. Así. Y ahí estamos. ¿Vamos a patear? Sí. Así. Listo. Bueno. Ahora nos sacamos el pantalón de taekwondo. Lo sacamos. Y lo dejamos por un lado. Ahora nos vamos a disfrazar de la remera argentina. Tiene una remera argentina de su papá o de cualquiera. Bueno, se las pone. Una mano, otra mano. Y nos ponemos en la cabeza. ¿Sí? ¿Sí? Y